Hola, ¿cómo están amigos de YouTube? En primer lugar, las disculpas del caso por no haber estado subiendo videos a mi canal de YouTube. Y bueno, es porque tenía algunos asuntos que atender, pero bueno, siempre aquí presente nuevamente para subirte un nuevo video más que realmente te va a interesar, es muy importante. Es el tema de los remedios caseros para la tos seca. Y sabemos que la tos es una enfermedad que, bueno, a todos nos da en cualquier momento. Y bueno, siempre es bueno saber cómo tratarlo, ¿no? Y sobre todo si es con remedios caseros, muchísimo mejor. Hoy te vengo a traer dos remedios caseros para la tos, muy efectivos. Y lógicamente, antes de pasar a preparar estos remedios, te recomiendo que elijas cualquiera de estos dos remedios que te voy a compartir. No es necesario que te prepares los dos, solamente con que elijas cualquiera de los dos, el que más te guste. Bueno, lo vas a preparar. Para el primer remedio casero vamos a necesitar tres ingredientes. Vamos a necesitar una cebolla, vamos a necesitar un limón y vamos a necesitar miel de abeja. El modo de preparación de este primer remedio es de la siguiente forma. Lo que tienes que hacer es cortar en pequeños trozos la cebolla, en pequeños trocitos. La cebolla, paso seguido tienes que añadirle el jugo de un limón. Y a esa combinación también le vas a agregar una cucharada de miel. Y estos tres elementos lo vas a mezclar bien. Y lo vas a dejar reposar toda la noche. Y una vez que ya haya reposado toda la noche, por la mañana, ya las propiedades de la cebolla, del limón y de la miel se habrán mezclado y habrán formado una solución poderosa, un jarabe casero muy poderoso para curar lo que es la tos seca. Y bueno, la manera de que vas a consumirlo es de la siguiente forma. Vas a consumir de 3 a 4 cucharadas al día. Y esto lo vas a hacer por espacio, todo lo que sea necesario, hasta que veas que la tos haya cedido. Cuando ya no tengas nada de tos seca, o la tos seca o llamada también tos de perros, ¿no? Como se conoce comúnmente. Para el segundo remedio vamos a necesitar hojas de eucalipto y el jugo de un limón. La manera de preparar este segundo remedio, que también es muy bueno, es de la siguiente forma. En una cacerola, en una olla, vas a echar varias hojas de eucalipto y vas a echarle 1 litro de agua y vas a ponerlo a hervir. Una vez que ya el agua esté hirviendo, cuando ya esté hirviendo, apagas el fuego y añades el jugo de un limón. A esta mezcla lo revuelves bien, mezclas bien. Y lo que vas a hacer es, con la ayuda de una toalla, vas a inhalar lo que es el vapor del eucalipto en combinación con el zumo de limón. Vas a inhalar, y esto lo vas a hacer por 2 veces al día. 2 veces al día, y vas a ver que rápidamente la tos seca va a cesar, va a parar. Y bueno, te vas a librar pues de la tos seca muy fácilmente. Cualquiera de estos remedios te van a ayudar realmente, son muy poderosos, pero en el caso de que tengas de repente ya una tos seca más persistente y te lo ves con ninguno de estos dos remedios lo pudiste parar, es ahí donde ya te recomiendo que ya te vayas en busca de tu médico de cabecera y bueno, para que te revisen y te oculten a una medicina más fuerte. Pero bueno, espero que estos dos remedios te hayan servido, realmente son muy poderosos para curar lo que es la tos seca. Y bueno, muchas gracias por ver este video. Te animo a que te suscribas a mi canal de YouTube, dale like a este video y compártelo con las personas que conoces para que más personas se puedan beneficiar de estos remedios caseros. Muchas gracias por ver este video y nos vemos en los próximos videos.